Om Swastiastu alit-alit sapunapi gatra, dumugi statek enak rahayu nggih. Nah, kecunduk malih sareng Ibu Melda. Rainani mangkin, irage jagi melajahin ngenenin indik aksara Bali pengangge tengenan. Napi punika pengangge tengenan? Nah, pengangge tengenan punika wenten papat. Wenten sane mewasta bisah utawi huruf H, wenten surang utawi huruf R, wenten cecak utawi huruf eng, miwah wenten adeg-adeg. Nah, saneka pertama wenten pengangge tengenan bisah. Pengangge tengenan bisah punika wenten aturannyane. Sane kaping A, tengenan A ring kecap penguntat mauah dados bisah. Artinya dalam bahasa Indonesia, jika terdapat huruf H di akhir kata, maka huruf H tersebut diganti dengan menggunakan bisah. Upami wenten kruna puseh lan kruna akah. Nah, sane kaping B, saluwiring kruna lingga kalih kecap sane aksara wianjana nyane pateh tur mekekalih poleh tengenan H, mekekalih mauah dados bisah. Artinya dalam bahasa Indonesia, jika dalam satu kata dasar keduanya memiliki suku kata yang sama, maka kedua suku kata tersebut menggunakan bisah. Upami kruna cah-cah lan kruna ngoh-koh. Nah, sane kaping C punika tengenan H ring kecap pengawit kruna lingga sane kecap aksara wianjana nyane mabinayan kantun mangga tengenan H. Artinya dalam bahasa Indonesia, jika dalam kata dasar diawali dengan huruf H, tetapi pada suku kata selanjutnya atau yang lainnya tidak terdapat huruf H, maka huruf H tersebut menggunakan tengenan H, tidak menggunakan bisah. Nah, upami atau contohnya adalah kruna brahmana. Dalam kruna brahmana tersebut, di awal kata tersebut terdapat huruf H, tapi selanjutnya tidak terdapat huruf H. Maka H di awal suku kata tersebut menggunakan huruf H, tidak menggunakan bisah. Nah, sane kaping D, wastan genah ringsor puniki sinengguh saking kalih kruna. Artinya dalam bahasa Indonesia terdapat contoh yang memiliki dua kata yang berbeda, tapi di suku kata pertama atau di kata pertama tersebut terdapat huruf H, maka huruf H tersebut menggunakan bisah. Upami kruna asah duren. Nah, sane kaping kalih punika wenten pengangge tengenan cecek atau huruf eng. Sane kaping A, sekancan tengenan nga sane magenah ring pamuput kruna lingga mauah dados cecek. Artinya dalam bahasa Indonesia, jika terdapat huruf eng di akhir kata, maka huruf eng tersebut diganti menjadi cecek, tidak menggunakan nga. Upami wenten kruna canang lan kruna suwung. Nah, dalam kruna canang tersebut pada akhir kata terdapat huruf eng, maka eng tersebut menggunakan cecek. Nah, sane kaping B, saluwiring kruna lingga kalih kecap sane aksaranipun pateh tur mekekalih poleh tengenan nga wenang kagetosin antuk cecek. Ya diaston kruna punika taler sampun kapolahang. Artinya dalam bahasa Indonesia, jika dalam satu kata dasar tersebut keduanya memiliki suku kata yang sama, meskipun dirubah menjadi kruna polah tetapi suku katanya sama. Misalnya kruna sungsung, kruna mongpong, keduanya
menggunakan huruf eng, maka keduanya menggunakan cecek. Nah, sane kaping 3 utawi sane C, yening kruna lingga aksara nia patah tur kecape ring ajeng kegantungin antuk ra utawi la, wenang mekekalih ngangge cecek. Artinya dalam bahasa Indonesia, jika dalam satu kata dasar, keduanya memiliki suku kata yang sama, meskipun terdapat gantungan ra atau la, maka jika terdapat huruf eng, keduanya menggunakan cecek. Nupami wenten kruna klungkung lan kruna srengseng. Nah, sane kaping D inggih punika yening kruna lingga aksara nia mebinayan tur kecape ring ajeng mececek. Wenang cecek punika kegentosen antuk nga. Artinya, jika dalam satu kata dasar di suku kata pertama terdapat huruf eng atau nga, tetapi di suku kata selanjutnya tidak terdapat huruf eng, maka huruf eng atau nga tersebut ditulis dengan menggunakan huruf nga atau aksara nga, tidak menggunakan cecek. Upami kruna rangde miwah kruna nangke. Nah, sane kaping E, yening kruna lingga aksara nia mebinayan tur kecape ring ajeng mececek, wenang kegentosin antuk nga. Artinya, jika dalam satu kata dasar, kedua suku kata tersebut berbeda, dan di suku kata pertama ada atau terdapat huruf nga, maka huruf nga tersebut tetap ditulis dengan huruf nga, tidak menggunakan cecek. Upami kruna pangkung lan kruna langkung. Nah, di kruna pangkung tersebut terdapat perbedaan suku kata. Yang pertama pang, yang kedua kung. Nah, di suku kata pertama tersebut terdapat huruf eng. Begitu pula di suku kata terakhir terdapat huruf eng. Tetapi di suku kata pertama tersebut menggunakan aksara nga, sedangkan di suku kata terakhir menggunakan aksara cecek. Nah, sane kaping F, anggen ngicalang tumpuk 3 aksara nga kauwah dados cecek. Artinya dalam bahasa Indonesia, untuk menghindari aksara tumpuk 3, maka huruf nga tersebut diganti dengan menggunakan cecek. Upami kruna dengkleng lan kruna sungklit. Nah, sane kaping 3 punika wenten pengangge tengenan surang. Aturannya sane kaping A, salewiring tengenan ra mauwah dados surang yening genahipun ring ungkur suara. Artinya, dalam bahasa Indonesia, apabila terdapat huruf R baik di awal suku kata maupun di akhir suku kata, maka R atau ra tersebut menggunakan surang. Upami kruna sekar, kruna karme. Nah, sane kaping untat punika wenten pengangge tengenan adeg-adeg. Aturannya, adeg-adeg kesurat ring penguntat kruna matengenan. Artinya dalam bahasa Indonesia, adeg-adeg tersebut ditulis pada akhir kata untuk mematikan huruf dalam kata dasar tersebut. Upami kruna adan lan kruna barak. Nah, sane kaping B, adeg-adeg kesurat ring pahan lengkare utawi ring penguntat lengkare. Artinya dalam bahasa Indonesia, adeg-adeg ditulis pada di tengah-tengah kalimat atau di akhir kalimat. Upami dugase nulis lamaran, inyoman mecik pelengan. Nah, di tengah kalimat tersebut terdapat tanda koma. Jadi, untuk memisahkan antara koma dan tanda titik di akhir, di tengah tersebut boleh menggunakan adeg-adeg. Jadi setelah kata lamaran menggunakan adeg-adeg dan di akhir kalimat juga menggunakan adeg-adeg.
Nah, sane kaping C adag-adag dados kesurat ring pahan lengkare utawi penguntat lengkare anggen ngicalang aksara tumpuk 3. Artinya dalam bahasa Indonesia, untuk menghindari aksara tumpuk 3, maka digunakan adag-adag. Upami krune tamblingan. Nah, sane kaping untat, adag-adag dados kesurat ring tengahing lengkare. Mangde nenten iwang rikala nguwacen. Upami sires sane ngemitrain ide. Jadi di dalam kalimat tersebut boleh menggunakan adag-adag agar ketika kita membaca tidak salah. Nah, alit-alit sampun uningkan ngenenin indik pengangge tengenan. Nah, yening sampun puputang ibu antuk para mesanti. Om santi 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 om.